La rhie mwẹ. Ẹ mi ne wẹ. Ọ wa rhie mwẹ. Oh, ah! Oh my God. Oh, wa gbe wọn. Iye. Omi bọ ya wo. Ah, Omi. Oh God. Wọ wa rẹn wẹ na. Wọ wa rẹn wẹ na. Ẹmwẹ ne u ya wẹ nọ. Isa, na vbe ya wẹ. Ya, ẹmwẹ ne u wẹ ban. Ẹ vbe dọlọ, ẹ dọlọ, ẹ kpaegbe. Ìyẹn kha kpaegbe na, ẹ wo sian. La khian, ne ọ wa ta na wẹ, o ya ma khan. Ẹ ti yin ni ẹyun kevbe kue. Ti ya ma khan nọ. Ya ma khan. Okay, o ya ma khan. Anyway, my love. Baby. Eko ne gbe ne o ya kpa o. Ẹ ya rhie ẹvbo, but ka mi tell you, they don't pay me. Ẹ ghe sẹ ne ya kpa. Wa ya mwẹ mudia. Wa ya mwẹ mudia. I ma ya mwẹ mudia. Eh? I ma ya mwẹ mudia. I mu egbe ẹre nẹ, emwi ọkpa nọ khian te change nẹ vbe ekhọe rre. Eh? Just try and understand my part. Eh? Eh? How am I going to stay without you? Where you to stay? What are you talking? You talking about here? Even me, but I do ghe yo ghe rre. Ekiro ne iran, wi iran ti dọjẹ mwẹ vbe ugbo na. Eh? Ẹ worry. Ma gha guan kugba kẹre. I call you on video calls. Eh? Ọnise. Ọnise. Iran ti sẹ wẹ ẹn yan. You know I love you so much. Iran ti sẹ wẹ ẹn yan. Ah, baby. How you doing? I told you one. Wow. So, what is soon? Eh? Yeah, I could check your internet. Ẹvbo na, ẹvbo na kunu nẹ. Ne uwa sẹtin ta wẹ. Ẹhẹn. Ọni. Yes, dear. Na wẹ ọse wẹ Osayi. Ba te travel ghe na, wẹ khian ẹvbo. Ọ ye travel. Oh, yes, why not? Why not? Ọ ye yo ni. Na wow. Iye mwẹ, vbe bẹkẹ khin khian na. Ọ wa miss ẹ kakabọ. Ẹhẹn, normal thing ni khin nian. Ọ wẹ vbene a miẹn agbọn, ẹre a yẹn. In fact, izigbo khian mwẹ. Ne I vba sẹ evba, Osayi mu ẹghẹ ni nian. Ọ vbe yo, baba, baba, vbe rre nẹ, wẹ ye ẹghẹ ne iran kpẹgbe, ọ rre nẹ. So, just for few months. Ọ khẹke ne ọ mwẹ busy gbe. Wẹ ghe Osayi, Osayi, ọ khẹke ne Osayi gele, I mean, ne ọ gele travel. Ẹhẹn, wa rre, wa ghe fo kpa bẹghe so. At least, ọ vbe yo nian, ọni vbe boost ẹre, ọ vbe elevate ẹre. Eh? That's true. Ọ ma tota sha. Sokpan emwi ne ọ sẹ ne ọ wẹ bẹkẹ na wa to, because ọkpa do aro wa, she will be so lonely. Ọkpa kha ya ti copy ẹre. Ah, ah. Ọ dey lonely, wẹ tobọ uwẹ. But te a ye wa ghe ya miẹn na, this way ya keep her company. Uwẹ ne ọ vbe do spend time with her, na make me wẹ Osayi rre. Wẹ sẹ kakabọ. Ọni wa la ọ, ya wa keep her company. Wẹ sẹ kakabọ. So, well, na, no, wa ye. Ẹhẹn, so, yeah. Okay. Osayi vbe dẹgbe ye vbe ọre odọ sha. Ne ya miss baby. Eya, si odọ, ọmọmọ Osayi khian. Buhari, president ma. Man, I'm so happy for you, man. Wa kakabọ ghọghọ. This is good news. I'm going to miss you guys, so I swear. Brother Osayi. What are your plans wa sẹ America? De ne u khian ru, de ne u khian ka ru? Ọ vbe ne ma ta, the plans, ọ vbe na mi. Plans America vbe yọ, as America, just trying to achieve my dreams. Few months, see the rest for few months, then thinking of how to bring my baby, my lovely Becky, down to America. Wow. As you guys know, I can't stay without her. I mean, I don't understand. Don't you feel that is going to cost you a lot? Well, that's we go, we, Baby. Wa save your mind. Look at her face. Hey, I was only joking. Well, let's toast to that, man. Good point. A toast. Oh, yeah. Don't feel weird. I'm telling you. Mẹ wan nu wẹ. Yes, I really want. Mẹ wan nu. You will do the legs of it. That's it. That man will really love this one. You know? Akọngiẹ iwurria o, nọ si ọmọ kinọ, kinegbe, kinekọe. Akọngiẹ o, ye iwurria. Ẹko ghi miẹn iyọ a, ẹ ghi miẹn nọ yan ẹvbo. Iye, ọ si ọmọ. Sorry. Ah, Becky. Where is he now? Listen. Why are you with baby day? Stop now. Go ahead. No. What's that, sha? I understand. It's okay. It's okay. Don't worry. Yeah, here I miss a flight. Becky, a few months down now, already. Ah, I was going. Oh, no, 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 yeah, well, I'm saying, but you know, just calm down. You understand? Yeah, it is still. Yeah, copy, eh. Baby, honestly, you come away at me video call. Eh? I told you. Honestly, come on. Come on, come on. We are in the middle of like boo. Osa, giakpa, giakpa, no, you miss a flight. Here. See, yeah. We na see, wait till you see again. Osa, giakpa, giakpa, giakpa. Na this, wa do na, na do na, we flight, we miss a flight. Ah. You say, you say no. Listen now. Huh? Iro ya fi ẹmwẹ na mẹ wẹ te ọ ma wu. Ọ ma wu, you know, calm down. Huh? I think we wẹ ne ba na wẹ mu egbe wa rrie owa. Every time you marry, ya gha bu wẹ rre. And the guy maybe tell us anywhere, wa de no live wa nu vbe a decide ma. Ọ gbe ya ro wa do na. Mẹ ya do ọni. The gist na. Ko. Ko wa ma gba, ko wa ma ni amo pa ya wa ro. Hey. Egie, se. Uwa ya lele ne wẹ ne ọ jija rre sẹ odọ, ke a wa viẹ. Agbagiẹ gẹ ọse, akọngiẹ iwurria o. Nọ si ọmọ kinọ, kinegbe, kinekọe. Akọngiẹ o, ye iwurria. Ẹko ghi miẹn iyọ a, ẹ ghi miẹn nọ yan ẹvbo. Hello. Hello, baby. Ma, excuse me, man. Oh, whoa. What an angel. Wọ ye na. Ẹdagbọn mwẹ na wa ya biẹ, ẹmwẹ okaro na khin, wa ya miẹn ọmwa ne ọ mose. Pa, dọmọ sa. Dọmọ sa. Unu na khian wo wo. Rhọkpa sa, I fẹke ne I rhulẹ rrie. Imọto wẹ wẹ? Epa, u ta gbe imọto. I mwẹ moto. Dọmọ sa. Well, mọ Mister Ajayi, CEO, Woodwork Company Worldwide. Oh my God! U ka mọ ya? Epa, ah, epa, dọmọ sa, dọmọ, dọmọ. Wa tie o. Eni mwẹ Becky. Eni mwẹ Becky. Becky ni ọ ni fian mwẹ fua. Becky a tie mwẹ. Wẹ sẹ. Dọmọ. Iran ẹghọ mẹ kere ovbi. Dia sẹ titi. Rhunmwuda ma nẹ do, ọ mwẹ vbene ima ya gbu, ima guide ẹre vbene Ẹdo khare. Ẹhẹn. Rhunmwuda wẹ te wa biẹ okhuo vbe urria mwẹ, a wa khama rẹn wẹ, ma te rhie ne ọ bu ta mwẹ ta wẹ. Epa ya ye problem. No problem. No, no, pero. I wa vbe only wa vbe much about you. Okay. Mister Ajayi don't have any problem, so. Becky, Becky. What a nice name. Where? Oh, 080. 080. 930. 930. 22865. Wow. Hello, darling. My love, the love of my life. On the call. Oye, see, udo vbe vbo? Oye, see, me no must stay. Ọni ghi vbene u change ye. Ah, ah. U wa ka bọ mose. It's stress ya gbo ya me wa stress. As you can remember, I school dey now. He was up of the school, maybe you wa. Don't need to call you when I get back. Okay, darling. Okay, darling. Oyi vbe tu wa, I miss you. Ose una call. I miss you so much. Yes, please, me, I come with that. Eh, no. Baby, I love you so much. Love you too, darling. Ojo, do you know what? Be a good girl. Stay away from trouble. No problem. Yeah? Stay away from trouble. Be a good girl. Be a faithful girl. Okay, darling. I love you. I love you. I love you. I know, it's okay. I do too. But you know I love you more. Yeah, I know. I love you more and more and more and more. All right, darling. Okay, no problem. Okay. I'll call you when I get home. Girl say, I can hear iwuria o. Mo si ọmọ kìnà kìnà egbe kìnà ekọ e. I can hear o ye iwuria. Ẹko ghi mi yọ a, ẹghi mi enọ yẹn vbo. Iye, mo si ọmọ kìnà. Sweetheart, Aunty Becky. Becky, Becky. Ajayi rre. Mẹ avbe emwi ne ọ khian mwa, ena ye egbe kpaegbe. Uwẹn ne gie ẹmwẹ khin. Mẹ avbe na na ne ọ khian mwa na, ena ye egbe kpaegbe wa rrie ikpẹn nọ. Dọmọ sa. Ẹo, ẹmwẹ. I wẹ do khama ruẹ wẹẹ, ne ima ẹwẹ gba ladian, ne ima ya take afternoon rest. Rest. A ye vbe gba vbe tota, a vbe, ẹhẹn, a miẹn egilẹ, a miẹn ovbi ẹdẹn kherhe na, a vbe kha, a vbe ya tie, a vbe gba sa wẹ. Wa vbe die owa, a vbe gualọ emwi ne ọ yin okhuan ne ọ vbe gba ruẹ ke otọ ẹkuan rrie otọ. Dọmọ sa. Iyare. I miẹn obọ. Yes, as you can see, I wẹ emwi vbe store. I'm very, very busy. Wọ́n, dọmọ sa. Hello, Becky. Orhuọn ọkpa ẹre uhunmwu ta agbọn na. Ne Ajayi a mudia ye ọghẹ ne ọ na kha wẹ ne ọ khian. Emwi ne uwẹ khare vbe uwẹ ru ni, count it and name it. Tinubu ne ọ gbuẹ, ikẹkun a rrie otọ. Imẹ ke na sa yọ. Ẹre nọ. Epa Dọmọsa. Yalo. Vbe wa sẹtin wẹ ma rẹn? Mu Ajayi ni igho gue, ọ mwẹ ẹse. Ajayi, I miẹn obọ. I don't have interest. I busy vbe uwu store. Dọmọ. Ẹvbo na wa sẹ vbe na nọ. A zẹ uwa ye uwu iyoko ni ọmọ rre uwu igue na miẹn uwa, ẹ gha yo ni sa ya kpolo aro evbu ya rẹn igari ne ọ fua, evbu ya rẹn igari ne ọ ba. Uwu miẹn, Ajayi gu uwẹ guan wẹ nothing. Okay, u kue yọ nẹ. Eni ye. Eri kha Ajayi. Ẹ o. Ni ye o. Ẹhẹn, la wo wo. Ya so da wo dọ ni. Wẹ gha ghe sẹ mẹ kere wọn. Okay. Ọma. Epa Dọmọsa. Epa. Epa. Dọmọsa. Afternoon, where are you? Oh, yes, sir. U gualọ mwa? Vbene imẹ gba sa ni, khọ ọmwa ne ọ ma rẹn eke ne ọ rre. Mẹ ya de tu bibi odẹ o. Akọn gie iwurria o. Ọ si ọmọ kinọ, kinegbe, kinekọe. Akọn gie o. Ya sẹtin ne ọ ta kpa. Ta. You can. Wa vbe mama. Ọmọ ma kpa ni mu obọ miẹn vbe store wẹ na. Odaro store wẹ na mudia yi. Ẹghẹ ya ẹghẹ ya miẹn odua. Mister Ajayi, ọ wa tie. Ajayi Woodwork Company, ọ wẹ irẹn na winna. Wẹ irẹn company. Woodwork Company Worldwide. Ọ wẹ irẹn na winna o. Babes, Mister Ajayi ẹdẹgbe ni mẹ. E woodworking, yọ kpa e CEO woodworking vbe te Ẹdo na ya fe. Yọ kpa nọ, ẹ i ya sha, Mister Ajayi ẹdẹgbe. Iye nọ, ẹ ya sẹ evba na gha tama mwẹ wẹ ne I mu mwẹ, let's go for lunch, let's go for lunch. I na wẹ yo. Just lunch. Ẹhẹn. Vbe ọrọ ni? Abeg, babe, rest. Iye ikpia na, ọtiẹn ma khin, iye gbọ, iye ovbi iye. Ẹhẹn. Ọmọ mwẹ ladian, iye emwi ne ọ khian ta. Things like water. Yeah, yeah, yeah. Water. Babe, you na babe now, you know wetin the man suppose talk. He get to ask me out. Ọ toast me, so I don't just want him. Ma gualọ ẹ. Hey, this babe no know wetin e dey play. Mister Ajayi ẹdẹgbe. Hi, ọmọ ne ọ ye dọlọ ya zẹ oghagha, ne ọ ye dọlọ ya gbe otiti. Millionaire. Ọ shẹ ẹvbo ebo vbe na shugbo. That man too old. Igho gha wia. La wo wo ẹwẹ, ọkhọn nẹ dẹgbe, ọkhọn dẹ ma gbe, ọkhọn Millionaire. See, that man fit change your life 2 seconds. Go reach your generation. Wa wẹ gbe suffer. Esther, wẹ ta vbe emwa na na. Eh? Ọkhọn ne ọ gha Ajayi o, ọkhọn ne ọ gha ẹdẹgbe, irẹn eke ne ẹdẹ na gbe, ọni ma kan wọn, ọkhọn ne ọ ye igho ya bẹ, ya bọ owa. Ọkhọn ne ọ ma miẹn igho ye otọ vbe na ghe taxi ne ọ ye owẹ na, ọni ma kan mwẹ. Ah, wẹ ne ọ si lọghọ ẹvbo dọ mẹ, mẹ dẹ need irẹn. Babe, you dey dull. Eni ye ya ti advice you. Wọn mi ne ọ wa sunu, ẹdẹ ne ọ wa rrie emwa na wẹ wa kue nẹ, lele a khian. Mẹ vbe ne imẹ ja ru. Ah, ah. Babe, you dey dull. You dey dull. Wa gie ghe ose, akọn gie iwurria o. Nọ si ọmọ kinọ, kinegbe, kinekọe. Akọn gie o ye iwurria. Ẹko ghi miẹn iyọ a, ẹ ghi miẹn nọ yan ẹvbo. Iye, nọ si ọmọ kinọ. Hello. Sir, baba, wẹ tuẹ. Aunty, wẹ tuẹ, madam. Sabo. Pa mẹ wẹ guguan. Yeah, yeah. Ẹ ko. Epa, uwẹ mẹ miẹn vbe ẹdẹrẹ, I na gu wẹ guan. I na nọ wẹ ọta, u na wan kpokpokpo. Ọ na I na miẹn wẹ ọmwa gu wẹ guan. Wẹ i gu gu mwẹ guan. Vbọ i sunu na? Ẹgbe vbe ẹdẹnẹdẹ, I'm sorry for that. Sakola, iyobọ te rrọọ ne ọ rrie mẹ. Iyobọ. Wẹ, wa na ni fe iyobọ mu eso na. Wa khian nẹ iyobọ, evba ni wa na wẹ ọ ma exist. Mẹ khian ọmwa nẹ nian, ẹ te wẹ i gualọ iyobọ na. Ọmwa mẹ i khin na vbe uwẹ. Sorry for that. Lahọ, ghẹ gbe vbe ẹdẹ. Lahọ. Eh? La te ne u a ta gu mwẹ kpa emwa na rre. Ah. La Becky, I te gualọ, I call line wẹ. Ọ ma mu phone. Becky. Egbe ma rẹn, ọ gha rrie owa sin. What? Are you serious? Mama serious. Mama dey serious, we fever wa vbe nọ. So, you know we no rrie owa ya gbẹrẹ la. Wonderful. Mama. Okay. Lage na tuẹ mẹ. No wahala. Ama ẹ wi tese o. Yes, sir. Call. Ọ gualọ ẹghẹ wẹ ne ọ call mẹ. Oh. Mọ, wẹ si, ọ wẹ ẹgui vbe ẹdẹrẹ. Agbera evba ni. Ne u ya vbe mudia vbe tuẹ mwẹ na, ya ye uka vbe. Ọ ma, no problem. La miẹn ọnọna ne u ya. Epa mẹ. Ne u ya wan mẹ. Iran wan mẹ. Epa wẹ sẹ. Dọmọ sir. Wẹ sẹ sir. Wẹ sẹ sir. Gie na tuẹ mẹ. Iran sir. Epa, u wẹ gberra vbe ẹdẹ ọvbehe o. Emwa na store mwẹ. Ajayi nọ mwẹ ẹvbo nọ, mẹ gbe ọkọ. Dọmọ sir. Wẹ sẹ. Oh, ah! Ma na wa gbe o. Osanobua. Ha! He ma kpa wa na wa wẹ ne iran Ajayi. Ẹ vbe gie egbe vbe ọkhọ mwẹ vbe store. Ọmọ na ọmọ na vun. Ọmọ na ọmọ na vun. I te miẹn, I te rhan wa, ọ sẹ store mwẹ nẹ. Ẹ vbe gie egbe vbe ọkhọ mwẹ. I wa rre store bọ na, I wa rre wa dee, I wa ya tulẹ mu. Ẹ mẹ ya dee emwa na na. Ajayi. Ah, ẹ ma friend wẹ ni abi do what me wẹ? Ẹ ma friend wẹ, wẹ ma toast mwẹ, wẹ te, ẹ ma friend. U ma ka tama mwẹ dẹ, ẹ bu wẹ ta na. Ma ghẹ, ije wẹ so. U da wẹ no mẹ friend wẹ ni, ẹrọ. Ẹrọ o. Ah, friend wẹ ni ọ ma dẹ. Ẹ no gba ni ma sẹ do picture. Wẹ so. Iran wa je, iran wa nẹ gbegbe ne iran, wẹ sẹ, je dance with them. Ọ gha zẹ gbe vbe evba ni gbe kpẹkpẹkpẹ, kpẹkpẹ, ọ ya mẹ nọ bi na, ọ gbe vbe evba. Ọ na wa, ọ na wa rre na. Ọ na ya wuria odọ yan. Madam. Nene ukpọn sẹ nẹ a? Eri iran ghi slow. Iran ru simẹ, simẹ, simẹ. That we to agoyo. Ah! Wẹ ko vbe a van nọ. Ẹghẹ na na je na, I mi biẹka ne I wẹ winna. I te, customer na mu ukpọn rre vbe nẹ. Ovbi iran wẹ marriage vbe next week. Nana si gẹsẹ enu ukpọn, ọ do mu ba, ọ ma rre vbe na ọ rre vbe akhuẹ. Chat ni iran, wa chat vbe na, na ọ iran do a lẹ. Ah, chat. Ta ẹro nọ, ẹro nọ. Ọ ye vbe a do a khian. Ọ, wẹ ṣẹ ọkpa nia. Ọkpa nia. Ọkpa, ọkpa nẹ. Ọmọ ne ọ mudia, ọ te call mwẹ mọmọ. Ẹ wẹ evba, I wa silent ẹ. Ọkpa nẹ sha. Ọ i sẹ mudia, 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 ọ mudia arria vbe. Ẹ ghẹ miẹn rẹn na. Ah, guess what? Go. Guess what? Guess what? Ishi, what you gonna? Oh my God! 20K. Eh? Ọ wẹ ne iran wan mẹ. Erriọ dẹ. Ẹ nọ ka. Wẹ wa miẹn ọre vbene a wa ma. Ọ gha sẹ lọ kpokpo dẹ na. But, babes, na gbọdọ na ti ma. Ikene Mister Ajayi na kpa ye office ọghẹre, ọ na bu wẹ a die store na. Ah, babe, that man like you. Wa te wọn vbe ya. I like you. See, I already tell am say you no worry, say you don comot. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ọnii ọkpa wọ. Ẹ tama ọmwa wẹ egbe ma rran mwẹ. Uwẹ khama wẹ egbe ma rran mwẹ. A deghẹ wẹ ne u fi eke, ọnii emwi ne wẹ ne u ya khama egbe ma rran mwẹ a. You should have just told him wẹ, hey, I ya de emwi vbe odaro. Yes now. Ah, u ya khama wẹ egbe ma rran mwẹ. I don't like that. Please don't do that next time. Eke na mẹ wẹ, de igho na ne ma na rhie ne imẹ, eki ne imẹ fi na wia ke yọ. I? Wẹ ne I gu wẹ fi eki, I gu wẹ fi eki, wọ vbe gui. Na you know, me, I don cash out o. Obun wẹ wa ni hin. I don cash out. Okpẹ Ye Jojo ni vbe evba. Ojiya. Hello. Ojiya. Wẹ ni o. Eva dọkpa. Viọ eva mẹ. Madam, madam, rhunmwuda Ojiya na wẹ na wa tie mẹ. Wẹ. Rhunmwuda Ojiya na ne uwa rre emwa na, wẹ na wa. Emwi ọgbugbe a. Wẹ ma rẹn na dẹdẹ mẹ tama uwẹ wẹ, emwi ne I rhirhi a gualọ ne uwa ru ẹmwẹ. Imẹ khama rhunmwuda Osalọ vbe yẹn, u na ta wẹ rhunmwuda Ojiya na tie wẹ. Ẹ o, imẹ te de fian wa vbe odunmwu. U ma wu, imẹ khama rhunmwuda Osalọ vbe yẹn, u na khama te de fian ẹmwẹ. Excuse me, madam. Ive dẹ. De emwi ye u na rhie obọ ye mudia, I ma suẹn mu ẹbọ gbe uwa kpokpa ni, ma sua de kpe a. Madam, la ya mu ota kpa. Imẹ na boyfriend mwẹ, ọ wa gu mwẹ, a ru mẹ vbene u ya ru mẹ na. U vbe tie boyfriend mwẹ? You can never be my boyfriend. You can never, in your life, in your next life, you can never be my boyfriend. U vbe tie boyfriend mwẹ, ne u vbe tama wẹ Nigeria na, I vbe try ọmọdọ Nigeria na. Ẹwẹ bu eya na ọmọdọ Nigeria. God punish your head, idiot. Useless woman. Come on, get out! I say get out! Rubbish. Emwi ọgbuẹ. Wọ wo di mẹ boyfriend mi, sọ ma vbe gba. Akpagie ghe ose, akọngie iwurria o. Nọ si ọmọ kinọ, kinegbe, kinekọe. Akọngie o, ye, iwurria. Okori mi yọ a. Becky. Ya mi Becky. What problem? I no really know. Osayi, ọ call mwẹ, ọ wẹ irẹn wa te number wẹ, wẹ pick call. Mẹ vbe try call ẹse na, ẹ vbe pick call. Why say na him call? I don't know. Ama, wa kha, sokpan nọ, be careful, okay? Yeah, baby. Thank you. See you later. All right. Wa se na tu ẹmẹ o. Okay. Okay. Becky. Ọni wẹ ne mu call wẹ. Ne mẹ ke call wẹ ne ovbi wa dee. U mu call. Ẹ dẹ gui ẹmwẹ mwẹ. Emwa kpa nọ, ọ ma gie gbe ọkhọ mwẹ. Ọ wa call mwẹ ne kherhe, ọ wẹ irẹn nene emwi, Ajayi, woodwork, whatever, bla, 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 ta yo ta rre. Ọ sẹ na sẹlẹ phone mwẹ miẹn ọvbehe. Ya fi egbe miss call ọdafẹn mwẹ Osayi. I miss ẹre. Avbe ẹdẹ gui. Ẹdẹ gui, emwa na egbe igho mẹ, vbene ọ họn mwẹ wẹ ẹmwẹ ẹre. Ọ wa disturb mwẹ, ya vbe ya mu phone mwẹ ye silent. Ọ wa wẹ irẹn Mister Ajayi, nene emwi woodwork company, nene emwi worldwide, bla, bla, bla. Ọ ta lẹ yo, ta lẹ rre. Ọ wa si ẹ. Mister Ajayi. Hi, Mister Ajayi. Ọ wẹ ma ga mẹ ni ya ta. Ah! Wa mwẹ phone. A sẹ na te handset. Wa lu ẹ yẹghẹ. Ọ ya mẹ ya sẹ, I silent phone mwẹ ne ma ni. Esther, I silent phone mwẹ ne ma ni. Ẹ gie gbe ọkhọ mwẹ, ẹ gu mwẹ, ẹ vbe rhie space mẹ. Ọ wa disturb, disturb, disturb. Let's go out for lunch. Let's go out for lunch. Egbe wọ mwẹ. Whatever, Mister Ajayi. Ajayi, ọwọ ni. And Ọ wẹ woodwork, ọ wẹ yẹn winna. Ọ wa disturb mwẹ, ọ ya mwẹ ya silent phone mwẹ, emwi ọvbehe. Mister Ajayi, woodwork. Wa ya họn ẹ? Wa ya miẹn ma ni ẹ? I khian vbe odẹ, ọ na mu mwẹ mudia. Erha ima vbe iran rẹn egbe. Ọ wa disturb mwẹ, ẹ vbe gu mwẹ wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Can I take you out for lunch? Can I take you out for lunch? Ẹ vbe gie egbe vbe ọhọ mwẹ. Ẹ, la wo wo. Ẹ winna ni a ẹdẹ ye na. Ẹ, ọdafẹn wẹ vbe oghe Steve. Steve rre owa, ẹ te ma ya i gha bother. Wẹ sẹ. Ẹ, ọdafẹn call igho Osayi wẹ, irẹn ke call wẹ, u mu phone. Ọ i na i call mẹ. Ẹmwẹ na wẹ ne mẹ vbe tie wẹ, ne mẹ wẹ vbe ọ sunu, ne wẹ vbe ọ sunu. Mẹ vbe tie na wẹ ma mu call. Ọ ya mẹ rhulẹ rre. Udu dan ni nọ. Ọ ya mẹ rhulẹ, a dedo ghe. Let me get something for you. Akpagie ghe ose, akọngie iwurria o. Nọ si ọmọ kinọ, kinegbe, kinekọe. Akọngiẹ o, ye, iwurria. Ẹko ghi miẹn iyọ a, ẹ ghi miẹn nọ yan ẹvbo. Ah, God. Wa miẹn vbene ima na ya pest mwẹ, eh? Ha! Body go inform you now. No, tell me. Iye. Are you surprised? Aziga khian, yes now. Are you surprised? Ha! Ha! Igbe ma wọ mwẹ o. Erriọ iran ye, na their way. Na their way be that na. Iye a momo wẹ khian. Erriọ ikpia ye. Ọ gha zẹ vbene a na ba kpẹ ba ne ọ do a dẹlẹ gift. Ọ do a send igho guẹ ne ọ ya convince wẹ. Yes. But I trust you as my friend now. My sister, trust you. Ẹmwẹ vbene ọ khian do ẹsẹ. Ẹmwẹ vbene ọ khian do ẹsẹ. Because he love Osayi. Love egbe na. Osayi vbe love you, eh. Osayi vbe love you. Why you try? Pay gbe wẹ khọ. Yeah, I will. Wẹ mẹ vbe gẹ nọ tale, tale, tale na. They trust you well na. That's why you're my friend. Baby doll. Wa na phone ni ya. Okay, I will let that be. Yeah, I'm going to kill you. Ah, ah. Just like that. Yeah. I will let that be now. Ye. Ẹ na winna nẹ na. Vbọ lọ wẹ? Wetin dey worry you? Ọ guan. Ẹhẹn. Which day that kind play start now? Forget that thing. Wetin you dey forget? Dey with me, my school money o. Why you dey talk like this? Which money? No, igho ne erha vbe mu nuẹn, wa spend no one. Where I will say, I dey with me, my school money o. Igba vbe erha ghi mu igho nẹ, vbọ sẹ ne egbe na mu? Okay, who like me now? No, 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 no. You like eh? Erha mwẹ, erha mwẹ, ma mẹ wẹ gba rrọọ, ẹghẹ ne u kpa ye isuẹ na vbe. No, wẹ la rre o, iye gbe ma back. Si eja, I wa guan kan na. Mate. I wa ro mẹ wish ọmwa. Wẹ ni na dẹ. See me, I dey with me, my school money, make comot for this suffer. You want this suffer? Mẹ ma wa wẹ. Okay, who are we? Ni mẹ wa je na o, mẹ wa like ẹ. We like you. Eh, like ẹ. One hour, we never fresh kini ni mu gu. Sisi o se wa wo ji, we see. Yeah. Baby. Becky, Becky. Yẹrẹ o, how far na? Hello. Hello. Quick come. Man, no be small. Becky, how are you? Ẹ te wo ta wẹ hia rre. Ẹ ya rre wo ta. How business? Ọmọ, e go well. Okhin mi nẹ. Eh, mi ya wa ye khuẹrhẹ. Ah, wẹ se o. Ijo, Mister Ajayi de. Yes, o. Ovbi ẹre zẹ kẹkẹ, ọ kẹwẹ, ọ ma miẹn, ọ na kpa. Ọ wẹ irẹn vbe rrie office, wẹ ọmwa khin vbe odọ. E ya move ban. But nevertheless, guess what? Guess. Tell me no answer. Fa. Wait, wait, wait. Fa. Yeah, we should talk. It's all yours. Ọgwẹnu. No, I don't understand. You no collect gift on my behalf, right? Uh-uh. Oh, wait, wait, wait. You can make use of them. Eh? The money there. Yes. And just tell him, Enyamia o. Tell him I'm not interested. Yeah, him interest. Where? He will, him interest. Eh. You can hear me well. Read my lips. Take it. Eh. Na what for you? Now, excuse me. Again, na me mother. Excuse me. E be like say your village people don dey follow you. Follow you. Eh? Kí ni gift na wa dey expensive, he say? Ke perfume. See everything now, see cream. Then the man na yase. No, you go carry am, wa guẹ nọ o. Wẹ ya mu ki. Akọngiẹ iwurria o. Nọ si ọmọ kinọ, kinegbe, kinekọe. Akọngiẹ o, ye iwurria. Ẹko ghi miẹn iyọ a, ẹ ghi miẹn nọ yan ẹvbo. Igho ne wẹ a sẹ wẹ ọma kpodo rọrọ. Wa wẹ Fanta. Vbe ne ọdafẹn wẹ na wẹ ya rrie ẹre. Ọ sẹ nọ na. Ikpe vbe ya sẹ. As a best friend of ẹ, to wẹ ya mu ẹre. Okay. Gbọ ni wẹ ya rre nọ na, ọ yin hin to wẹ ya rrie America. Hey! America baby. Adaye. Hey! Eh? Yeah, look Sweetheart. Yes. Ó padà bẹ̀rẹ̀ à. Oh my God. Oh, my love. You're welcome. I miss you so much. Yeah. Brother, we see. Koyo. Yeah, you guys are celebrating already. Yeah, yeah. Big time. Ah, big time. Take it easy. Ọmọ, Osayi, hello. Hey, what is it? Osayi, oh, baby. Yeah, baby, by celebrate. Okay, no problem. Yeah, it's your arrival. Okay, I bring glass, yeah. Okay, let me get glass. Go bring glass, glass, glass. Yes. Let me serve you, wait. Let me serve you. Oh my God! Hey, traffic tomorrow there. Oh, my God. How was your trip? Thank God. Wow. Amazing. You look good. Thank you. My love. I miss you so much. I miss you. Baby, I miss you more. Oh my God. Hey, hey. Ah, Osanobua. I khian si do stay here with na, eh? Jesus. I was like, dede ne u khian rre na, dede ne u khian rre na, wẹ sẹ wa viẹ. Ya wẹ mwẹ wẹ. Ọ hu wẹ ma, kugba kẹghe ne ima ya guan vbe phone, my love. Egbe mwẹ wa kpaegbe. Are you for real? Iyobọ guọga. Oh my God. Ẹdẹkẹ ya mu egbe wa kpa egbe mwẹ hin egbe. My love, I miss you. Oh my God. Anyway, that reminds me. I khama uncle ne ima do miẹn vbe akhuẹ. I wa tama uncle, ọ wa ghọghọ. Oh my God, your uncle? Yeah. I can't wait to see him. Don't just worry, you see him tomorrow. Wa miẹn vbe akhuẹ. Oh, yeah, you be me, right? Akọn gie iwurria o. Nọ si ọmọ kinọ kinegbe kinekọe. Akọn gie o ye iwurria. Ẹko ghi mi yọ. Okay. Feel at home. This is your house. Okay, no problem. So, this is your house. You look pretty. Kpaegbe, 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 kpaegbe. Sayi. Dọmọ. Dọmọ, sir. U miẹn egbe. Dọmọ, sir. Ọdẹ koto kia ye. Ah, ẹ disturb me. Abẹ. Abẹ, Musa ló bọ̀. Láti wẹ̀ ya fẹ́ ọkọ ni. Dọmọ, sir. Dọmọ, sir. Dọmọ, sir. Sayi. Ẹ o, wẹ si, kí ni owẹ àti mi mẹ? Dọmọ, sir. Koyo. Dọmọ, sir. Dọmọ, sir. Wa yọ wa wẹ mu wa si. Ebe na so ya ti mi nọ. Ọ, sir. America ni. Dọmọ, sir. Imade. Sir. Imade nọ na. Ẹ, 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 ẹ. Ọ rhie mẹ nẹ fi baba, na wọn ni. Ah, ah. Sayi wa do wọn. Abiọmọ mu biọmọ. Ana ho. Dọmọ sir. Dọmọ sir. Okhuo ni khian ma rre. Ẹ na wẹ ne I rhie do, ne I do ma wẹ, sẹ vbe okhuo ya ya yin, ne imẹ ke na vbe rẹn, a i de emwi sa. Becky. Ẹ na wẹ ne I do rhie do, I tuẹ wẹ. Very good. Dọmọ sir. Dọmọ baba. Becky. Osayi, ovbi mwẹ nọ. This is my son. Kemwi kemwi ne I khama ẹn wẹ ne ọ dẹ ne I wẹ ne ọ la ghe, ẹ ọ la. I khia wẹ tansẹ nọ yan ẹn. Awa. Ọ tansẹ, ọ i bu kẹ, ọ fi. Ukpa ma mwẹ o. Wẹ ne u gu ẹn wẹ Osayi is my son. Vbene I kọ ni yọ orhiọn. Dọmọ. Sayi. Dọmọ sa. Wetin here? Oye, wẹ wa gia gie phone, gia gie phone. Wa keep mwẹ waiting since, gia gie phone. Becky, that so-called your boyfriend, where is my pet? Orinmwẹ nọ. Wa wẹ ne ọ ye na. You silent. Uhunmwu. Wẹ! Ọ khẹke ne u vbe rẹn wẹẹ, emwi ya fẹ ne ọ yan agbọn sẹ emwi na mu ọrọre. Emwi ne ọ khin vbe ẹdẹ nẹ na, mẹ nọ. A kẹmwẹkẹmwẹ ne I tama rẹn wẹ ne ọ ya ru emwi, ọ ya ru emwi. Don't be surprised. Ya ke suẹn. Ya ke suẹn. Ah, I ya te wẹ ne I gha mẹ. Osayi, ẹ o, a wa i ta o. I ta Osayi, I ta, I ya ta ẹ. I ya ti gbe vbene ẹ. Ah, ah. Becky, Nile. What's up? Ah, ẹ rhọkpa o. Wa tota sun. Ẹ o, ẹ rhọkpa o. Eh? Vbene mẹ na filo sẹ sin, ma vbe bẹghe. Irẹn gha mẹ filo. Eh, ọ sẹ gha gbe vbe na. Te a ta ya do viọ ẹre wẹ sẹ. Come. You, everything dey okay? Eh, rhọkpa sẹ. Eh. Wahala. Eh. Guess where? I'm a team, I don't know what I Wetin na? Ya mu egbe mwẹ fi na. This problem. Becky. Becky, vbọ khin wa soba? U ya te mẹ vbe call ye, mẹ ma understand ẹ. Vbọ sunu? Ọwọ mwẹ fo. A, Osanobua wẹ mẹ dan, ọ wẹ sẹtin fo. Ọma mwẹ vbọ sunu wa gu viẹ. Osayi. Osayi. Ẹhọn kọghẹ. Ajayi. Ajayi, ẹhọn kọghẹ Osayi nọ. Eh, aso. Ọ gha ẹhọn kọghẹ vbọ sunu. Ah, what you understand? Wẹ make me understand. Avbe ẹfe ne uwẹ viẹ na, ma understand ẹ. Try to understand now. You understand is that? Wẹ make me understand. Remember na, emwi ne I khama wẹ ni. Baby. Becky, Becky. Hello, how far na? Hello. Hello. You quick come. Man, no be small. Becky, how are you? Ẹ te wo ta wẹ ne a rre. Ẹ ya rre wo ta. How business? Ọmọ, e go well. Okay, mi nẹ. Eh, mi ya wa ye kuẹrẹ. Ah, wẹ sẹ o. Ijo, Mister Ajayi de. Yes, o. Ovbi ẹre zẹ khẹkhẹ, ọ khẹ wẹ, ọ ma miẹn, ọ na kpa. Ọ wẹ irẹn rhie rrie office, wẹ ọmwa khin vbe odọ. E ya move ban. But nevertheless, guess what? Guess. Tell me no answer. Tota. Wait, wait, Tota. Tota. It's all yours. Ọgwẹ nọ. No, I don't understand. You no collect gift on my behalf, right? Uh-uh. Oh, wait, wait. You can make use of them. Eh? The money there. Yes. And just tell him, Enyamia, tell him I'm not interested. Yeah, him interest. Where? He will, him interest. Eh. You can hear me well. Read my lips. Take it. Eh. Now what for you? Now, excuse me. Again, na me mother. Excuse me. E be like say your village people don dey follow you. Follow you. Eh? E dey give thing na dey expensive, he say. A perfume. See everything now. See cream. Make the man na yase. No, you go carry am. What go no? Where you move? So you call. I will remember what I told you. Okay. Mwah. Yeah, bye-bye. Yeah. My friend, my friend. Man, I do. Guess what? We just go for shopping. We went for shopping. Look at. Oh, wow. You know size we say, that's that time. 38. Oh, no, no. Okay, ọna a si gbẹgbọn na. Babe, Uwese, thank you very much. Oh my God. I tell you now, that man. I tell you, me, you know the door. This man, eh? Ọ yi igho ya mu mwẹ ta agbọn rria. Oh, Jesus Christ. Ọ yi igho ya kpa mwẹ yan ẹghẹ obọ ọkpa o, na la o. Ọ yi igho ya bless me, man, na. I no tell you. Hey. Why you dey do like that? Be na he ni ri ni laghe. You know the door. How far? Come on, tell me. You never dey enjoy am? Yes now. How you see am? Yes now. How you see am now? I dey try now. Dey try now. See, eh? See. Wait. I no tell you. E dey sweet you now, abi? E dey spend money. E dey spend money lao lao. Babe, we I no fit explain. Person I go follow up. Yes now. Understand? My babe, my babe. No worry, later now. No wahala, though. Oh my God. My school boy. Wa kere wẹ. Mẹ te nọ dọ, ẹ tọ khọn mwẹ o. Ẹ tọ khọn mwẹ, ọmwa Ọ mi red label, mo ba ya. Madam, u ma gbo a? Ah? Dọrọ nọ mu rre. Ọ wa mi sa gbo wa ba ẹ. Ọ ma mu cowbell, cowbell. E make it ready, cowbell ready. Mẹ mu gbọ wọn na, edian mẹ like. Ọwin ire wo fo wa. Ẹ nọ. Iye ọkhan na, ẹ o. Aro na ghi kpẹn nọ keke ebe. Kẹkẹ na, ẹ, ita. Oh, baby! Ah. What am I doing here? This is your home. Emwa na wa. Owa wẹ na. Mister Ajayi, tama mwẹ vbe ma wẹ. Ẹ tama mwẹ gẹ wa i mina la wowo. Mister Ajayi, did you do anything stupid? You are so sweet. O mọ wẹ khin. Mẹ i rhie oka unu wẹ, mẹ i rhie unu kpogieva yo. I ghi vbene u ya rhan wa, I vbe soso wa tin fua, ne I ye straw. I was licking it like juice. mouth. Shut up! Imẹ wẹ ne imẹ koko ẹtin kherhe wa na, ne I wẹ rhie egbe a dee. U miẹn miẹn gbe, ẹ o rhiẹnrhiẹn, u rhie ma igho na ma kpe. You are such a big fool. So me wẹ, what have I done to myself? What have I done to myself? Ah! U rhiẹnrhiẹn gbe. I hate you so much. A ya mẹ nọ ko, a na ya winna evba avan, wẹ vbene ọ winna lele inian, ẹ i te ga ni te khọn. Oh my God, what? Oh my God. Agbagiẹ ghe ọse, akọngiẹ iwurria o. Ọse ọmọ kinọ, kinegbe, kinekhọe. Akọngiẹ o, ye iwurria. Osa Enokpia. Mister Steven, emwi ya gbe wẹ. My brother, very refreshing. Ọghe ne ẹmwata, wẹ ma khọ ọmwa ne ọ ya ye school ẹvbo ebo. Uwẹ khọ ọmwa ne ọ ye ẹvbo ebo ya ọsẹ ya ni. Wẹ ye. Steven, utọ to gie gbe. Wẹ ne ẹvbo ebo ye. Weather ghi wa ka change skin ọmwa. U mwẹ igho, u mwẹ igho, but weather ka wa change skin wẹ. Yeah, ma ta ni. So, school ya yo, my brother. Yeah, school ya yo, but u gba khọ ọmwa ne ọ ya ye school. Anyway, sha. Anyway, vbene I ghi ye school, I ladian ni. Yes, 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 yes. Ọ khẹke, e plan ne I mind na ni wa marry. Isẹ wa beli mwẹ. 'Cause emwi na ru, emwa rere wẹ gbe. Wow. Well, that's a bold step, my brother. That is it. What I want to hear. Ọ ma ye school nẹ, a lè wa sẹ, wẹ bo na ye school. Wẹ na he wẹ, wẹ kẹ, ẹ na wa yo, bo yo wa na. Bẹghe, ina vbe ne ni mu na bo wẹ, ze vbọ se mwẹ. No, no, it's a good one. Thank you. A bold step, one. That's it. Just welcome. I heard that. The step you are taking. I heard something like step. Osayi wẹ vbe irẹn na ye school a yan fo nẹ na nian. Ghẹ iran wa rhie okhuo ye owa ni suẹn biẹ. He wants to start making Wow. babies. Yes. A good plan, isn't it? Congratulations in advance. We'll see. Wow. We'll see. Iyẹn vbene uwa ye na yan, wa ko be planning the same thing, eh? I'm sure of that. Ah, well, sure. Wẹ ka wọ wẹ nẹ. When you, wẹ ka suẹn. No problem, you know. Ah, baby will be so very happy. That is my fellow. Sure, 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 sure. Sure. Ẹdo wẹ mẹ na kpẹrria, ọ kpe ma, ọ ghi mẹ khian kpe ma. Of course. So, ne pastor vbe rhie, ọ kene mu igho yọ ni suẹn a biẹlẹ mwẹ. You know, you guys You understand? Wẹ wa rre wẹ, mad wẹ ne wa rre Nigeria. Wẹ ya, Becky is so lucky. Ah, wẹ mo ma. Eni ye vbe rre wẹ black mi na miẹn. Mo da vbe kọ mwẹ Africa ji. Black mi wa mi na miẹn vbe odọ. Bẹghe. So, ne I rhie oka ye obọ ne I rhie la owa. Ne I vbe do miẹn mwẹ, ọ vbe biẹ ka na, ne I vbe do miẹn mwẹ. I can't wait, I can't wait, I can't wait. Imi ye, la wọ, wa wẹ mẹ. La wẹ mẹ ne I yan wẹ na, la wọ, wa wẹ mẹ, la wọ. Iye la wọ. Iye la wọ. Wa help me, wa sẹtin wẹ ne na na mẹ. I sẹtin yan mẹ wẹ. La wọ. Iye. Becky, Becky, ike wẹ wa do ni mẹ rre na. Ah, ọna wẹ gbegbe. Iye la wọ, iye la wọ. Eh? Osanobua. Ọma, ya o. Ah, wa wẹ mẹ. Ya o, ẹ. Ah, zegbe ya o, ẹ. Mẹ ka o, ẹ ni. Iye la wọ, wa wọ mẹ, mẹ la wọ. Ya o, ẹ ni. Ọma, dẹdẹ ne ọ rhie wanniẹn mẹ. Dẹdẹ ne ọ la wọ. Mẹ ka lo rhie yan ni. Ah. Ya ru ẹre nẹ dẹgbe. First thing tomorrow morning. Ya rhie wanniẹn mẹ. Iye, iye owo kpa. Ọ ya sẹtin wẹ vbe dada mẹ. Iye ka wo. Zegbe ya wẹ, zegbe ya wẹ. Akpagiẹ ghe ọse, akọngiẹ iwurria o. Ọse ọmọ kinọ, kinegbe, kinekhọe. Akọngiẹ o, ye iwurria. Ẹko ghi mi yọ a, ẹ ghi miẹn nọ yẹn vbo. Iye. it? Your face looks so bright. Nicole, uwẹ ghe landlord mwẹ nọ, ọ next door ni na khian mwẹ. Yeah. Uwẹ ghe burial vbe ọsọtọ ni, akhuẹ vbe ọ na wa nọ. Ah, ah, akhuẹ. Wẹ họn kpasi mẹ a re? A rrie burial. Honey, calm down now. I don't understand. I'm not matter. Honey, stop now. Ya vbe rre now. Ẹ ma wa levba wi. No, come on now. Vbene I vbe na, vbene I gbe ya roro mwẹ. Ọ vbe kpa ya ọta ye burial. Ya rre rre. Ya rre. Wẹ, ma ya fẹfẹ. Ọ khian wa rre evba ni. Ọmwa ọkpa ẹkan ne ọ khian rre evba ni, ọre ne I ye, ne uwa na giẹn ni. Owa ne uwa vbe rent. Emwi ya fẹfẹfẹ ne ọ rre ugha ni, wẹ na, I ka tama wẹ na. Emwi ya fẹfẹfẹ ne ọ rre ugha ni, te ọ giẹn. Epin, ọ ma lele na. I wa feel again, ọ wa da mwẹ. Eh? You can imagine. Ọ wa ka bọ wa da mwẹ nẹ. Ẹ, wọ khian gha stay yi na nia? Ọ vbe suẹn vbe school wa. Oh my God. Oh, Dio mio. Anyway, I don't show you five definitely. Aye, burial wa kọ ya. No problem, bro. Ah! My baby girl. Oh, honey. Sugar. My love. Sir. Oh, yeah. You see? Honey. Eni ye, ọ wa call mwẹ baba na. Ọ vbe rẹn tie. What do you? Emwa na na. I no understand. Wẹ ma khama wẹ rre owa, wẹ travel, wẹ a travel. Ọni ya ma tama ẹn ne ẹghẹ rre. This is ma ẹn ne ẹghẹ rre nian. Ọ do ye na miẹn wẹ, I ma trust ẹre. I don't, wẹ gua reason ni. Wẹ rre owa, wẹ a travel. Te wẹ na wẹ ne ọ si wẹ ne okhuo ne ọ die emwa ne ọ do tota. I don't understand. Ighẹ danmwehọ. Ya do wẹ ne ẹghẹ rre ban, wẹ na miẹn mẹ ma trust irẹn, keke vbe uwẹ mẹ, wẹ na miẹn mẹ ma vbe trust uwẹ. Let her come stay. So, just listen to yourself. Let her come. Hmm? I should let her come. Sometimes, wherever the reason you okay, what you are not around. You are telling me the difference, you say, we no deal, man. Ah, ah. Wẹ na wẹ hia travel, abi wẹ hia travel? Yes, I will. Uh-huh. Let her come stay. But anyway, if that's what you want, a problem in there, you can go ahead. There's no problem. Honey. Just do whatever that pleases you. Honey, it's okay now. Ah, ah. It sounds as if you are angry. Yeah, because I don't understand. I don't understand. You are not around. Wẹ rre owa, girlfriend wẹ die, wẹ na wẹ no to tell you what wẹ. But anyway, when it comes to my problem, you know, you can do whatever that pleases you. Okay. Do whatever that pleases you. Oh, you want calling me? You calling me now? Because of how many are getting out here, man. Fine. Ma wẹ rhie la owa. Sokpan ọkpa wa ya rhie vbe gate. Rhie odọ, wa rhie guest room. Okay. Ẹ rhie le emwa. Agbẹgiẹ gẹ ose, akọn giẹ iwurria o. Nọ si ọmọ kinọ, kinegbe, kinekọe. Akọn giẹ o, ye iwurria. Ẹko ghi miẹn iyọ a, ẹ ghi miẹn nọ yan ẹvbo. Iye, ọ si ọmọ kinọ. Agbẹgiẹ gẹ ose, akọn giẹ iwurria o. Ọ si ọmọ kinọ, kinegbe, kinekọe. Akọn giẹ o, ye iwurria. Ẹko ghi miẹn iyọ a, ẹ ghi miẹn nọ yan ẹvbo. Iye, ọ si ọmọ kinọ. Bro Sayi, ivie vbe ye dining, dining. Wẹ sẹ, I will do ya rhie evbare, wẹ sẹ. Bros, You need anything? Oh, you dey okay? As you can see, I'm obviously fine. Okay. You always say. Bros Ekpe, he said it's time. Okay. So, no problem, tota. Hey, bros, you okay? I'm fine. You don't need anything? Yeah. I'm available. Every day, okay? I need that nyata now. What's it? Okay. I'm not really done. But in case you need anything, anything at all, I'm here to serve you. Wa need anything from me? I like any form of maintenance. Come on. Akọngiẹ iwurria o, ọ si ọmọ kinọ, kinegbe, kinekọe. Akọngiẹ o, ye iwurria. Ẹko ghi miẹn iyọ a, ẹ ghi miẹn nọ yẹn vbo. Iye, ọ si ọmọ kinọ. Wọ wẹ, Eniye. Are you mad? Sorry. Sorry, you are the one. Mistake you are, you are the one. Better. Let me tell you, let me tell you. Wọ wẹ. Akọngiẹ iwurria o, ọ si ọmọ kinọ, kinegbe, kinekọe. Sure, na emwi ọmọ na vbe nọ time. Sure. Are you for real? Sure, it will work. Are you for real? Okay. Don't worry. Calm down. David, how dey go? No, I don't just. My sister, you don't need anything at all. Ẹ worry, wa mu emwi, wa mu emwi, you ma understand. Ije. Babe, Sato! Becky, what's wrong? Jesus. Sato, doge, doge, doge. What's wrong? Doge. Look at. Ijimi. No, sir. Oh, what's you do this kind thing now? Bẹ́ẹ̀ ni ye. Bẹ́ẹ̀ ni ye, what's that? Yeah, ẹ worry, ẹ worry, ẹ worry. Ẹ worry, ẹ worry, ẹ worry. Mudia, mudia, me phone wẹ. Me phone wẹ. Damn, calm down. Calm down, calm down. Calm down now. Baby, let me go home. We are no worry. Ẹ take a harsh decision. Oh my God, no. Let me go home. Becky! I'll see you. I'll see you soon. Ẹ take. I'll see you. Akọngiẹ ose, akọngiẹ iwurria o. Ọ si ọmọ kinọ, kinegbe, kinekọe. Akọngiẹ o, ye. love you wẹ? Who is your love? You know what? I love you wẹ. Vbọ sunu yi? Who tell you marry you? Who tell you marry you do? Eh? Mọ ya hu emwi. Okay. What's this? Ah ah, emwi ye. What is this? Emwi nọ na hin. Ah. So, eke ma baba na, eke na wa si mi ju na. Eke baba bi ti na wẹ to ye ki mẹ. Ah ah. Mẹ ru sẹ. Imẹ ru sẹ. Imẹ hẹ wẹ, a relationship na. Oh, oh, wẹ. I'm leaving this house. Ẹ o, Eniye. Eniye, have I ever done anything wrong to you? Me, I will tell Eniye. Eniye, gu wẹ guan. Eh? Osayi. Steve. What's up, man? Osa, wẹ sẹ vbure. Thank God you are here. Imẹ kene mẹ gẹ na mu re. Imẹ kene na ya mẹ gẹ na ma mu a ti owa. I'm leaving this house. Becky. Now. Leave me alone. I'm sick and tired. You are here. You get another record in it. She just record me. You are here. Egbe wọ mwẹ nẹ. Egbe wọ mwẹ nẹ. I'm leaving. I'm leaving. Becky, you're leaving. Hey. Becky. Down. Down. Well, well. Yes, now. Ọna the girl ni gu wẹ guan the other night. Oh, wait a minute. Again, wẹ gha khama imẹ ne uwẹ wa te ya ku. You now fall in love, and now we are see boyfriend ọghe a ni a date wẹ. Yẹn na hin. Jesus! Becky! Becky! Hi! Oh, Becky, no now. Why? Ah. Hey, Dan! Ọtiẹn boyfriend mẹ ne kede nọ. Ọmọ mọ ma mẹ. You can wear. Oh my God. Someone please tell me what is going on here. Shit! But who know I? He's a married man. Hi. Becky. Becky! No, here I was Becky. Becky, me go say. So I never knew that you were Yaku. Oh. Ajayi. Who is Mr. Ajayi? Mr. Ajayi is my uncle. He made me who I am today. Eh? To my Kinudo, Becky. Uto my Kinudo. To my. He taught me everything, Becky. Dọmọ sa. Baba, yes, dọmọ. Ẹ wa rua rua. Epa, wa hia ghi wẹ. Avbe the fresh, fresh food na ẹvbo dian. A i miẹn ọghe bọbọ dọ. Ẹ vbe fertilizer ma ẹvbo dọ sa. Dọmọ. Avbe ma ne uwẹ wa dun vbe na. Vbene I vbe rhie sẹ, dọmọ baba. Koyo. Dọmọ sa. Osayi. Dọmọ. Mẹ ọ tie ruẹ ne I gu ruẹ guan. Wa miẹn ẹdẹ ne uwa vbe ọse ruẹ rre ẹdẹrriọ vbe Becky. Wa wẹ ma rherhe ladian vbe una vbe ẹdẹrriọ. Ọni o. Ikpẹ kherhe vbọ. Emwi eso ọ ye egbe kan ẹgbẹdọ. U do rhie ma mwẹ wẹ okhuo ne uwa ne u ro ye ọmwa ya yin wẹ ẹre nọ. Okhuo ne iran guẹrriẹ. Wẹ. Ẹguẹrriẹ. Okhuo ni ka vbe fọn. You mean my Becky? So, honey, I have slept with her. Epa, I ka vbe rhie nọ ta, sokpan nọ na, I khian ti miẹn ọna, epa. Becky no go me, I trust my Becky so well. I ma yayi iyẹn nọ, sir. Dọmọ, with all due respect, sir, dọmọ. Sayi, emwi zi ẹvbo nuẹ, I ra gualọ igho rhie ne igho rhie kpokpo na America. Wa, kosobọ mwẹ, for you to go for a woman who are married, who swear another better life for Becky. Epa, no. I'm sorry for that. Epa, Epa, it's not my Becky. It's not my Becky. Becky ni mẹ. No, no. You are stupid! Tell me you know Becky. Are you mad? Ọmọ ya wẹ compliment vbe America. Iye fẹ ni gualọ ya, maybe ya mẹ ni sọ pé ni ye yi wẹ na wẹ ẹ o. I na okhuo ne ọ hẹn vbe ghọghọ mẹ ya de ya sẹ ota, ẹ, okhuo ne I hẹn ye owa. I ma rẹn ghe you are a play girl, u mwẹ play boy vbe Becky. You are finished. I ma even doubt me, you don't even love me, you love my money. You are stupid. I think you're like Becky, Becky, where? Where na? Eh, na, ọ suppose to have engage wẹ. Ọ na ya mẹ ya te ya je wa. E surprise, ọ suppose to surprise wẹ with engagement ring bẹ́ẹ̀ na. Ọ ji ma ya rre ma na. Vbene wa ghe wẹ na, Becky, ẹ wa na so, just get out when he is. Go in and pack your clothes and get out of this house. Bros, why you dey shout? Uh-uh. Becky, wẹ rre emwa ne ọ khama ra? Ọ wọ kie mẹ. I come when just set ẹ up. Wa ẹ nẹ yọ, abi? Na me come be bad person. You be baby. Ọmọ ọmọ ma hin. Ah, ah, ọmọ ma leave me o. Becky! Out. Becky, out! Becky, you are there. Fine. Iye, ọ si ọmwa kin na. Agbagiẹ ghẹ ọse, akọngiẹ iwurria o. Ọ si ọmwa kin na, kin egbe, kin ekhọe. Akọngiẹ o, ye iwurria. Ẹko ghi miẹn iyọ a, ẹ ghi miẹn ne ọ yan ẹvbo.